Вырма ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ? Акнӑ тыр-пула тӑкаксӑр пуҫтарса илейӗпӗр-и? Ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Ҫанталӑк лайӑх тӑнӑран кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхинчен ытларах пуласси куҫкӗрет. Ҫавӑнпа тыр-пула май килнӗ таран вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пухса кӗртмелле. Вырмана иртерех тухнӑ тата элитлӑ вӑрлӑх акакан хуҫалӑхсем хирти пуянлӑха тухӑҫлӑ пуҫтарса илесси паллӑ ӗнтӗ. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ паллах. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнчи Владимир Иванов хресчен-фермер хуҫалӑхӗнче 580 гектар кӗрхи тулӑ акса хӑварнӑ. Сарӑ ылтӑна 100 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 25 центнер. Хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ 300 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх усраҫҫӗ. Вӗсенчен 115-ӗшӗ сӑвӑнакан ӗне. Талӑкра ӑратлӑ ӗнесем пӗтӗмпе 1600 яхӑн литр сӗт параҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курнӑран ку ӗҫ самай ҫӑмӑлланнӑ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен продукцине туса илеҫҫӗ пулсан вӗсем тӳррӗнех сутмалла илекенсене валли. Предпринимательсем-и вӑл, тырра мельницӑра авӑртакан предприятисем, организацисем-и. Ҫав вӑхӑтра эпир пӑхнӑ тӑрӑхӑн паянхи пур пирӗн посредниксем, вӗсен пӗр гектарта ҫӗр ҫукӗ, ҫавнашкалах суя хутсам туса, ҫав хутсемпе ҫирӗплетсе вӗсем фермерсенчен, ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен тыррине илесшӗн, кайран хаклатса сутасшӑн. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем йӳнӗрехпе сутаҫ, фермерсем йӳнӗрехпе сутаҫ, вӗсем хӑйсен сливкине, тес пулсассӑн, хӑварасшӑн хӑйсене. Эпир ҫавӑнпа та кашни ҫул унпа ӗҫленӗ, кӑҫал тата хытӑрах ӗҫлесе кунта йӗрке туса ҫитеретпӗр тесе каласшӑн. Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Шулхан ялӗнче 272 ҫын пурӑнать. Ытларахӑшӗ тивӗҫлӗ канурисем. Апла пулин те ял пуласлӑхӗ иккӗлентермест кинемипе мучисене. Ҫамрӑксем малашне кунтах юлса ял хуҫалӑхне ҫӗклессе шанаҫҫӗ вӗсем. Пурӑнма вара хулари пекех меллӗ пулать теҫҫӗ. Хӗлле, конечно, питӗ канчӑр унта ҫӳреме. Пока автобус патне утса унта все равно уж мӗнле поселкра ҫын питӗ нумай больницӑра, ҫавӑнпа питӗ канчӑр пулнӑ. Паян фельдшерпа акушер пунктне уҫнӑ ҫӗре акӑ ватти те, вӗтти те килме тӑрӑшнӑ. Пуринчен ытла вара вырӑнти фельдшер хӗпӗртет. Унӑн ӗҫӗ паянтан самай ҫӑмӑлланать-ҫке. Анчах кунпа программа вӗҫленмӗ. Ялсенче те пӗр 50 ФАП тума йышӑннӑ.